أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Kitab tak ada di sini. Boleh ambil? Ha? Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bismillahi ma sya'allah, bismillahi ma sya'allah, bismillahi ma sya'allah. وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال mana? Kedua. Okey. وبعد قال kedua jalan ke arah sebab mereka sabar memikul qadar dan qada itu ialah kerana datangnya pertolongan dan bantuan daripada Tuhannya hingga terbuka luas pintu fahaman, yakni sendiri faham. Ini kerana fahamnya anda itu mengembalikan anda berhadapan kepada Allah Ta'ala dan menjadikan anda bertawakal kepadanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 3, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Artinya barang siapa yang menyerah diri kepada Allah Taala, maka Allah Taala akan mencukupinya, yakni keperluannya. Ayat tersebut menjelaskan tentang seorang yang bertawakal kepada Allah Taala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memeliharanya dan menolong terhadap hukum dan qadar yang datang kepada hamba itu. Apabila dia mengetahui keadaan sedemikian, dia menjadi sabar. Ketiga, jalan ke arah sebab mereka sabar memikul dengan menanggung qadar Allah Ta'ala adalah kerana datangnya kurniaan dan rahmat Allah Ta'ala terlebih dahulu kepada anda yang menjadikan anda ingat akan kesabaran memikul hukum dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya, bukan ilah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ali Imran ayat 165. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha. Artinya, adakah patut tatkala kamu ditimpa bahaya sedang kamu telah mendapat yakni kemenangan 2 kali lipatnya.
Ayat tersebut menjelaskan adakah wajar ketika datangnya bala dan kepayahan menimpa ke atas kamu, payah sahaja pada kamu. Sesungguhnya orang-orang yang dahulu daripada kamu juga telah ditimpa bala dan kepayahan tersebut. Malahan datangnya bala itu bagi menghilangkan dosa dan memperbanyakkan pahala, hingga berkata setengah orang arif, sesungguhnya apabila aku ditimpa penyakit, maka gembira aku tidak sembuh kerana banyak pertolongan Allah Ta'ala yang datang kepadaku. Keempat, jalan ke arah sebabnya sabar. Mereka memikul dan menanggung qadar, yakni ketentuan Allah Ta'ala adalah kerana mereka melihat kebagusan dan istimewanya ikhtiar Allah Ta'ala. Bukanlah kerana dia inginkan hambanya sakit, tetapi kerana sangat sayangnya kepada hambanya yang mukmin. Pada suatu ketika Rasulullah SAW telah melihat seorang perempuan bersama-sama dengan anaknya. Lalu baginda bersabda, adakah kamu menyangka bahawa perempuan itu melontarkan anaknya ke dalam api? Maka dijawab oleh sahabat, tiada ya Rasulullah. Lalu baginda bersabda, baginda, Allah Subhanahu wa Ta'ala amat kasih kepada hambanya yang mukmin, termasuk perempuan dan anaknya itu. Tegasnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menimpakan sakit ke atas hambanya agar ia mendapat pahala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa terkira. Ayat tersebut menjelaskan bahawa Allah Ta'ala mencukupkan pahala orang-orang yang sabar tanpa terhingga banyaknya. Ini bolehlah diumpamakan tukang ubat melarang anda memakan sesuatu yang membinasakan kemujaraban ubat dan faedahnya. Jika sesuatu yang dilarang itu amat anda sukai sekalipun, agar anda cepat sembuh daripada penyakit, jika anda turutkan keinginan anda dan berikhtiar ke arah apa yang disukai oleh nafsu anda dengan memakan apa yang dilarang, jauhlah sama sekali anda akan sembuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala amat menyayangi hambanya yang mukmin ini, Ini bukan bermakna apabila dia melarang anda daripada memperoleh nikmat dan rezekinya, berarti dia benci dan murka kepada anda. Tetapi sebenarnya dia amat menyayangi anda. Kelima, jalan ke arah sebab mereka sabar memikul qadar dan qada Allah Ta'ala adalah kerana mereka mengetahui adanya ilmu Allah Ta'ala yang melihat hambanya yang telah ditimpa bala. Jadilah mereka orang yang sabar dan redha akan bala tersebut. Okey, kita sambung lagi. Kajian kitab kita merujuk kepada Tanwirul Qulub, ya, kitab Tanwirul Qulub oleh Al-Imam Ibn Atta'illah Iskandari rahimahullah ta'ala. Dan kita sedang membincangkan topik berdasarkan kepada teks kita. Ini ada topiknya. Kalau teks klasik tidak ada topik, ya kan? Teks ini ada topiknya. Nah, kita sedang membincangkan topik bagaimana kita boleh atau dapat sabar dalam melaksanakan qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini topik kita, ya. Bagaimana kita dapat sabar, yang istilah walid apa? Menerima, ya kan?
menerima dan melalui qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tidak rosak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita tambah ya ayat-ayat pencerahan supaya nanti kita dapat membandingkan. Nah, itu tajuk topik kita. Dan kita telah pun membincangkan perkara pertama sebagai asbab, sebagai sebab yang membolehkan kita melalui, yang membolehkan kita menerima dan melalui yang kita sebutkan tadi qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Walaupun teks kita sifatnya begitu, tetapi ia lebih menjurus kepada bagaimana ya falsafah kepada kajian kitab mesti ada persoalan. Nah, persoalannya bagaimana kita boleh melalui, menerima dan melalui itu. Okey, jadi berdasarkan kepada persoalan yang sama, kita bincangkan perkara yang kedua. Mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita ya, yang menjadikan kita boleh ya, boleh menerima dan melalui qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala tanpa merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata musannif rahimahullah taala, kedua, jalan ke arah, jalan ke arah, bukan ke Arab ya. Kita bukan mau ke Arab. Buat apa mau ke Arab? Biar mizi seorang sudahlah, dia mau ke Arab. Dia mau isap vape bersama orang Arab. Sekarang dia isap vape, nanti dia isap hoka. Yang pipe panjang itu. Nah, sekarang dia isap vape, biarlah. Sebelum bertemu dengan kita, walaupun kita bertemu sudah. Ya. Kita biar dulu. Nanti dia jalan ke Arab, dia dapat hoka. Nah, dia isap hoka, pipe-nya dari sini sampai Padang sana. Jaga kambing. Pipe-nya. Dia duduk di Padang sana, hokanya di sini, pipe sampai sana. Oh, hoka. Nah, Mizi ya. Ya. Mizi dengan Amit sama naik saja. Tidak apa-apa. Isap bah Mizi ya. Amit pun isap bah. Vape. Kenapa? Mau nafi kan Mizi? Kau mau nafi? Kau isap kan? Kau ada vape kan? Lagi Mizi. Jadi siapa yang menjadi kekasih Mizi itu tunggu-tunggu saja ya maklumat seterusnya. Okey? Okey, jalan ke arah sebab. Arah ya, bukan arah, bukan Arab. Betulkan lagi sekali itu. Jalan ke arah sebab mereka, nah mereka itu kita. Ya. Sabar, dapat sabar ya. Dapat bersabar. Melalui dapat bersabar, menerima dan melalui. Ya, ayat kita begitu. Memikul ai menerima, memikul ai menerima dan melalui qadar dan qada. Nah, terbalik kita. Qada dan qadar. Ya, qada dan qadar itu ialah kerana datangnya pertolongan dan bantuan daripada Tuhannya. Makin perkataan kerana datangnya pertolongan dan bantuan daripada Tuhannya. Nah, rupa-rupanya kita yang dapat melalui, menerima dan melalui qada, qadar dan takdir yang setiap hari berubah je kan, berlaku, berubah dan sebagainya.
Kadang sesuai dengan nafsu kita, sesuai dengan diri kita, kadang tidak sesuai dengan diri kita, gitu kan. Nah, semuanya itu rupanya, ya sebab kita dapat lalui rupanya datang pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu. Dalam arti kata mudah, tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, nah kita tidak dapat melalui yang namanya qada, bukan melalui, kita tidak dapat menerima dan melalui yang namanya qada, qadar dan takdir itu. Ya kan? Nah, kadang-kadang takdir itu sampai-sampai menyakitkan kepala kita. Ya kan? Takdir, ya. Nah, kita berada di padang takdir. Sekarang kita berada di dalam padang takdir ini. Ya, qada, qadar. Nah, kemudian takdir. Nah, dalam padang takdir ini keberadaan kita semua. Nah, macam-macam di sini kan. Ada yang menyenangkan kita, ada yang menyakitkan kepala kita, ada yang menyesakkan dada kita, ada yang macam-macam. Kita sebahagian daripada orang, ya. Dan kalau kita melihat orang-orang, nah bermacam-macam ragam, ya, yang tertekan, yang stres, yang begitu, yang begini, yang suami lari, yang bini lari, yang anak lari, yang bapak lari, yang mak lari, macam-macam. Hari ini boleh dapat lagi satu telefon petang tadi, maghrib tadi, bang. Mau minta tolong bini lari. Bilang menikah lain, bang, susah apa? Kau minta tolong ku buat apa? Bilang ada anak, biarlah ada anak. Anak itu anak kau, anak kita, anak orang lelaki. Ya kan? Dia lari, biar dia lari, nikah lain. Senang kan? Serabut. Nah, ini antara apa ya? Antara fenomena keadaan, ya, fenomena yang mungkin berlaku. Semua orang akan hadapinya. Ya, yang ini suami begini, yang ini istri begitu, yang ini macam itu, semua. Macam Izzy pun hari ini dia melalui satu takdir lagi, tiba-tiba Walid sound begitu. Padahal Walid tahu lama sudah. Hari ini saja Walid sound. Nanti akhirnya orang-orang Sabah ni tinggal berapa orang sih? Biarlah, kita akan melalui fasa-fasa makanan mahal. Tahukah? Makanan mahal. Apabila makanan mahal, jadi kita perlu catu, gitu kan? Daripada kita catu makan, lebih baik kita catu orang, betul kan? Nah, yang tidak guna untuk kita buang saja. Faham tak? Yang begitu, bang. Yang menyemak itu kita buang saja. Yang tidak mau dengar cakap itu, mau buat peraturan sendiri itu kita buang saja. Bukan susah. Nah, kita save dari segi makanan kita. Kalau makanan kita itu boleh tahan, stok kita boleh tahan 1 bulan. Nah, kerana kita buang yang semak-semak ini, nah nanti stok kita boleh jadi 4 bulan. Wah. Kan? Jadi sesiapa yang namanya kekasih Mizi, nah, sila belajar untuk melalui takdir yang akan datang itu. Ya. Aku tidak tahu siapa. Kalau bukan di dalam majelis kita ini, mungkin ada di tempat-tempat lain. Dia nanti dengar saja suara ini, kan? Nah, sila belajar melalui takdir. Nah, ada takdirnya. Seperti atul, seperti sila, seperti fas melalui takdir. Abang Anjungnya, kehilangan Abang Anjung. Itu cukup memedihkan itu, memeritkan itu, tahukah? Okey. Nah, jadi kita sebutkan tadi, rupa-rupanya yang menyebabkan kita dapat menerima, pertama menerima, ya, menerima, dan kemudian melalui, kerana di sana ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang-orang kerohanian perlu melihat begitu. Ya, ini kita bercakap
spesifik khusus orang-orang kerohanian. Pada hakikatnya semua orang perlu menjadi orang kerohanian, gitu kan? Nah, apalagi kita yang memahami konsep kerohanian, nah kita perlu menjadi ataupun perlu berkeadaan seperti yang kita baca ini, ya, dalam teks kita ini. Perlu melihat kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi sebab kepada kita dapat menerima dan melalui. Nah itu. Kenapa? Karena di sana ada orang yang tidak dapat menerima, kan? Tidak dapat menerima. Qadarnya, nah qada itu satu hal yang tersembunyi. Qadarnya, dan tidak dapat menerima takdirnya. Nah secara terhimpun kita sebut takdir saja, kan? Tidak dapat menerima takdirnya. Kelang kabut jadinya semua, ya kan? Ada orang yang terjun jambatan Pulau Pinang kemarin kah? Kemarin dulu kah? Ada seorang, hari-hari ada orang terjun. Allah, masya Allah. ada tindakan nak letak buka di bawah jambatan. Nah, sebab ada orang terjun hari-hari. Jadi dia tidak dapat menerima, ya, tidak dapat menerima dan melalui takdir itu. Nah, mendorong dia untuk melakukan sesuatu yang dibisikkan oleh iblis. Nah, iblis membisikkan begitu, membisikkan begini. Nah, okey. Subhanallah. Ya, Maha Suci Allah SWT yang memberi kita pertolongan dan sampai sekarang kita dapat melalui semua takdir-takdir itu dengan baik. Sekurang-kurangnya tidak memutuskan, tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Okey. Jadi katanya kerana datangnya pertolongan dan bantuan daripada Tuhannya. Wallahul musta'an ala ma tasifun. Wallahul musta'an, Allah lah tempat untuk kita memohon pertolongan atas apapun yang kita tasifun, maknanya apa ya? Tempuh, ya, atas apa yang kita tempuhi. Nah itu. Katanya hingga pertolongan Allah SWT itu, ya, pertolongan dan bantuan daripada Allah SWT itu hingga terbuka luas pintu fahaman, di mana pertolongan daripada Allah SWT itu dalam bentuk membuka luas pintu fahaman kita. Dalam bentuk membuka, dia bilang di sini apa? Membuka luas pintu fahaman. Luas itu adalah majas kepada tidak terhingga, tidak terhad, ya kan? Allah Subhanahu wa taala membuka luas pintu fahaman. Fahaman, istilahnya fahaman. Fahaman datang dari mana? Rantau. No, Walid tanya kau, kenapa kau sembang-sembang dengan Jul? Jul lebih penting dari kau kah? Jul tanya kau. Nah, okey, stop lah. Jangan tanya lagi. Anak kau sila. Kau lupa sudah anjung? Ingat lagi? Lupa sudah? Nah, okey. Dari mana datangnya fahaman? Dari, nah kau cakap strukturnya, bah. Jangan terus-terus pakai kalimat itu. Strukturnya ada kan? Strukturnya hati. Kemudian perasaan. Kemudian fahaman. Jangan kau macam orang pandai saja. Walid pun tidak pandai, cakap ikut struktur lagi. Kau terus-terus begitu saja, ha? Kalau begitu kau pandai dari Walid, bah. Okey. Hingga terbuka luas pintu fahaman. Nah, di sana ada 3 tahap, ya. Ada 3 tahap. Terbuka luas pintu hati. Ini kan perkataan pertama. Terbuka luas pintu perasaan dan terbuka luas pintu fahaman.
tahap, berdasarkan kepada tahap. Ya. Nah, sehingga kita pakai istilah terakhir saja, terbuka luas pintu fahaman. Nah, jadi apabila terbuka luas pintu fahaman, ini dia dhabit apa? Sendiri faham. Nah, walaupun tidak tahu kenapa pengubah tulisan ini meletakkan yakni sendiri faham. Nah, tidak mau buang masa di situ. Cukup kita berdiri di atas teks asalnya, sehingga terbuka luas pintu fahaman. Maksudnya ialah sehingga kita faham hubungan kita, ya, hubungan diri kita dengan qada, dengan qadar, dengan takdir. Nah, itu maksudnya, ya. Hingga terbuka luas pintu faham. Nah, boleh tulis supaya kamu orang tidak keliru. Maksudnya di sana apa? Sehingga terbuka luas pintu faham. Apa maksudnya ini? Jadi maksudnya Allah membuka faham kita. Allah membuka faham kita, ya. Jangan pikir orang lain, kita. Ya. Allah membuka faham kita hingga terhubung dengan yang kita sebutkan qada, qadar, dan takdir. Nah, jadi Allah SWT membuka pintu fahaman kita, membuka fahaman kita hingga terhubung, sehingga rohaniah kita, rohaniah dan jasmaniah kita, ya, berhubung dengan apa yang namanya qada, apa yang namanya qadar, dan apa yang namanya takdir. Ya. Nah, sisi pandang kita adalah ada kalanya kita memang melalui takdir. Tetapi dalam keadaan rohaniah kita tidak terhubung. Ya kan? Isunya yang pernah dibincangkan oleh para ulama, jika rohaniah kita tidak berhubung dengan takdir, maka rohaniah kita tidak akan berhubung dengan qada. Ini perbincangan para ulama, ya, dalam teks-teks mereka. Nah, jika rohaniah kita tidak berhubung dengan qada, maka rohaniah kita juga tidak akan berhubung dengan qadar. Paham tak? Nah, istilah kita tidak berhubung. Istilah lain adalah tidak beriman dengan qada, qadar, dan takdir. Ya. Nanti dalam huraian, tidak meyakini qada, qadar, dan takdir. Jelas, ya? Boleh paham tak, sila? Nah, boleh ulang. Boleh tulis di sini rohaniah, ya. Alhamdulillah. Rohaniah. Nah, rohaniah. Jadi kita dapat paham saja. Kita satukan lagi rohaniah dan jasmaniah. Ya. Nah, satukan. Nah, boleh ulang ayatnya. Jika rohaniah kita tidak berhubung dengan takdir, jika rohaniah kita dan jasmaniah kita tidak berhubung dengan takdir, maka dengan sendirinya rohaniah dan jasmaniah kita tidak berhubung dengan qadar. Jelasnya? Nah, jika rohaniah dan jasmaniah kita tidak berhubung dengan qadar, demikian juga rohaniah dan jasmaniah kita tidak berhubung dengan qada. Jelaskah? Itu maksud mudah. Jadi implikasinya apa? Jika demikian, implikasinya apa? Tadi kita sebut sudah, ya. Implikasinya tidak beriman. Nah, tidak beriman itu satu hal yang tidak dapat menunjukkan kepada kita evidence, tidak dapat menunjukkan kepada kita bukti. Nah, karena iman itu perkara di dalam, gitu kan? Nah, jadi kita tulis saja. Implikasinya satu, tidak beriman. Ya. Yang kedua, tidak yakin
kepada qada qadar takdir. Yang ketiganya tidak beriman, tidak yakin. Yang ketiganya hilang tawakal. Dan yang keempatnya adalah putus asa. Nah, ini implikasi. Nah, jadi manusia atau kita, ya, kita nantinya akan berada di mana-mana situasi. Apabila rohaniah kita dan jasmaniah kita tidak berhubung dengan takdir, dengan maksud yang kita sebutkan tadi, ya, Allah membuka faham, ya. Jadi Allah tidak membuka faham, kita katakan begitu. Nah, menyebabkan kita tidak berhubung dengan takdir. Ya, apabila kita tidak berhubung dengan takdir, berarti kita tidak berhubung dengan qadar. Apabila kita tidak berhubung dengan qadar, berarti kita tidak berhubung dengan qada. Berhubung, nah di sana nilai hubungan, ya, nilai rasa dan perasaan kita. Nah, apabila tidak berhubung seperti mana yang kita sebutkan tadi, maka ini yang implikasi. Ini implikasi yang akan berlaku kepada kita. Tidak beriman, nah satu implikasi yang sangat besar. Ya. Kenapa? Karena dia terkait dengan rukun iman yang 6, betul kan? Nanti kita baca di dalam kitab Tuhfatur Raghibin, kita akan jumpa fatwa, ya, batal iman orang yang tidak meyakini qada, qadar dan takdir. Batal iman berarti jadi kafir, sama ada sedar ataupun tidak sedar. Jelas, ya? Okey. Implikasi yang kedua, tidak yakin. Nah, tidak yakin bermula dengan diri, bukan dengan hal lain, betul kan? Nah, sebab itu orang bilang keyakinan diri. Keyakinan diri menjadi asas kepada keyakinan terhadap yang lain. Faham tak? Nah, itu psikologinya begitu. Sehingga kita diajar bagaimana untuk meyakinkan, untuk keyakinan diri. Nah, ilmu antara lain tujuannya supaya kita mempunyai keyakinan diri. Ya, ilmu tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Nah, semuanya ini adalah bertujuan supaya kita mempunyai keyakinan diri dalam rohaniah dan jasmaniah kita. Okey? Nah, hilang keyakinan diri, tidak yakin berarti hilang keyakinan diri. Hilang keyakinan diri menjadi punca kepada hilang keyakinan yang lain dan merosakkan hubungan yang lain. Faham tak? Nah, kita ada kaunselor, Abang Ikmal kita, professional counselor. Abuya kita pun professional counselor. Ini orang-orang ini jangan main-main kamu orang. Ya, ada lesennya orang ini semua. Ada lesen counselor. Tahu tak? Betul boleh cakap. Ini orang ini. Abang Ikmal kita, Abuya kita. Nah, jadi kalau kamu orang ada masalah-masalah pribadi, nah boleh berjumpa dengan kaunselor-kaunselor ini. Charge, ya, RM75 jam. Ya kan? Nah, itu rate yang diberikan oleh lembaga kaunselor. Rate lembaga kaunselor. 150. 150 sudah sekarang. 1 jam sesi kaunseling. Okey? Nah, jadi dalam ilmu psikologi yang dibelajar oleh Abang Ikmal, oleh Abuya, nah, keyakinan terhadap hal yang lain mesti bermula daripada keyakinan dirimu. Kan? Faham tak? Keyakinan terhadap hal yang lain, apapun. Nah, dia bermula daripada keyakinan terhadap dirimu, keyakinan diri kita. Self-esteem. Ya. Nah, bayangkan apabila kita tidak mempunyai keyakinan. Tidak yakin berarti hilang keyakinan. Orang yang hidupnya tidak ada keyakinan, orang ini sebenarnya hidupnya caca marba saja, rusak saja. Ya kan? Faham tak? Nah, hidup dalam keadaan yang tidak ada keyakinan berarti menempa kerosakan dalam hidup itu sendiri. Nah, buka rasa berkuat. Habis sudah, kal-katu itu. Oh, masih ada. Nanti dia masuk dalam. Okey, terus.
Yang ketiga, hilang tawakal. Hilang tawakal artinya hilang pergantungan. Ya. Kita belajar sudah makna tawakal itu antara lain adalah bergantung. Hilang pergantungan. Hilang pergantungan juga menjadi puncak kepada kerosakan hidup, betul kan? Kita diajar untuk bergantung dengan Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ya. Kita diajar begitu. Sekira-kira seluruh manusia mengecewakan kita sekalipun, ya, kita tetap bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, ini tidak akan merusakkan kita. Tetapi apabila kita tidak ada tawakal, tidak ada kebergantungan dengan Allah Subhanahu wa taala, datang seorang manusia mengecewakan kita, nah kita kecewa. Datang lagi kecewa lagi, datang lagi kecewa lagi, datang lagi kecewa lagi, datang lagi kecewa lagi. Nah, akhirnya kau terjun jambatan bunuh diri, tahu tak? Kenapa? Karena hilang sudah kebergantungan. Mau bergantung dengan manusia, nah kau hilang sudah. Mau bergantung dengan benda, kau hilang sudah. Mau bergantung dengan apapun, tidak ada sudah. Nah, akhirnya kita manusia akan ambil tindakan membunuh diri. Paham tak? Padahal masih ada Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja rohaniah dan jasmaniahnya tidak bergantung, tidak terikat dengan takdir, dengan qada, dengan qadar. Nah, itu yang menyebabkan hilangnya tawakal. Jadi secara implikasi hal beriman dengan qada, qadar dan takdir ini membawa implikasi tawakal. Faham tak? Nah, gitu. Dan yang keempat, putus asa. Ya. Walaupun pada dasarnya terkait saja dengan tawakal gitu kan, tetapi kita bincang secara berasingan. Ini kajiannya. Putus asa apabila rohaniah dan jasmaniah yang tidak berhubungan dengan takdir, qada dan qadar dan qada. Nah, nanti yang keempat implikasinya adalah putus asa. Sama ada dia menjadi orang yang putus asa atau dia senang putus asa. Nah, itu hal yang terkait. Ya. Orang yang tidak ada hubungan dengan hal ini, lazimnya adalah putus asa. Ya. Mudah putus asa pun mungkin, dan kita guna term yang menyeluruh saja, putus asa. Allah berfirman dalam Quran, wala taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah SWT. Putus asa juga membawa implikasi bunuh diri, membawa implikasi bukan bunuh diri saja, membawa implikasi merosakkan diri sendiri. Ya. Minum arak, isap ais, isap vape. Ya. Isap apa lagi? Aku pun tidak tahu mau cerita isap apa. Dia membawa implikasi memusuhi yang lain. Nah, orang putus asa kan. Nah, Walid pernah berjumpa dengan seseorang yang mengadu hal. Ini semasa kami belajar dulu. Belajar sama dengan Abuya. Orang yang memusuhi, dia perempuan, dia memusuhi semua orang lelaki. Tahukah? Semua lelaki jahat, termasuk ayahnya jahat juga. Yang namanya lelaki semuanya jahat. Begitu teruknya penyakit. Kalau kami bilang penyakit dalam konteks psikologi. Jadi bila kita selidik, nah datang dari sini. Daripada sikap, perasaan putus asa. Karena dia putus asa dengan itu, putus asa dengan ini, putus asa. Ini cerita boyfriend ini, kan? Putus asa. Nah, akhirnya dia menganggap semua lelaki itu jahat. Ya. Betulkah semua lelaki jahat? Jawabannya salah, Pak. Karena dia tidak jumpa yang baik, dia jumpa yang jahat saja. Betul kan? Kalau dia jumpa yang baik, berarti dia tahu membezakan mana baik, mana jahat. Itu pertama kan? Nah, yang kedua, dia sendiri pun tidak tahu baik itu apa, jahat itu apa. Betul kan? Nah, jadi kesimpulannya, sekiranya rohaniah dan jasmaniah kita tidak ada hubungan dengan takdir, qadar, qada, inilah implikasi-implikasi
Sedangkan implikasi-implikasi ini semua ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan lebih tepat ini bukan implikasi orang-orang yang beriman. Ya. Nah, begitu. Jelas ya? Okey. Jadi bagaimana sekarang persoalannya, bagaimana kita mau rohaniah kita dan jasmaniah kita berhubung dengan takdir, berhubung dengan qadar, berhubung dengan qada. Nah, terkait dengan yang kita belajar malam ini, ya. Terkait yang kita belajar malam ini ya. Perkara kedua yaitu Allah memberi pertolongan. Allah mendatangkan, ya. Nah, ayatnya bunyi macam mana? Didatangkan pertolongan oleh Tuhannya, gitu kan? Nah, bahasa mudahnya Allah mendatangkan kepada kita pertolongan. Nah, di sana ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dalam bentuk apa? Nah, ini. Allah membuka faham kita hingga terhubung dengan qada, qadar dan takdir. Allah membuka faham kita. Ya. Allah yang membuka faham kita sehingga terhubung kita dengan qada, qadar dan takdir. Tidak ada siapa yang boleh membukanya. Allah saja yang boleh membukanya. Ya. Nah, Allah membuka kita sehingga terhubung kita dengan qada, qadar dan takdir. Nah, membuka faham menyebabkan kita menjadi orang yang faham hubungan diri kita dengan qada, qadar dan takdir. Jelas ya? Bukan menjadi orang yang tidak faham. Nah, orang yang tidak faham hubungan qada, qadar, takdir itulah yang mengimplikasikan 1, 2, 3, 4. Ada lagi yang mengimplikasikan hidup menjadi rosak, sebagainya kan. Nah, mereka menyatakan begitu. Boleh cakap 4 saja, yang dasar saja. Jelas ya? Nah, jadi kita dengan penuh rendah diri, dengan penuh kesedaran, rupa-rupanya di sana ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah. Ya, itu termasuk di dalam termasuk di dalam Maha baik Allah Subhanahu wa taala kepada kita hamba-hambanya. Maha kasih Allah Subhanahu wa taala kepada kita hamba-hambanya. Maha sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita hamba-hambanya, memberi pertolongan kepada kita sehingga kita memahami hubungan kita dengan qada, dengan qadar dan dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Okey. Terus dia dalam bab qada, qadar, takdir ini semua manusia. Pada hakikatnya semua manusia faham benda tu. Kan? Apalagi kalau kita kaitkan dengan fitrah tu kan. Nah, kerana ada 3 perkara yang terkait dengan manusia secara fitrah. Pertama, bertuhan. Kedua, beragama. Ketiga, kehambaan. Setiap manusia dia ada rasa untuk menghambakan diri kepada Tuhan. Tinggal lagi dia tak tahu. Kan? Kaedah dia masing-masing. Yang Hindu, dia menghambakan diri cara kaedah Hindu. Tarik tali siapa bewak hidup ni, dia ada Taipusam nama dia. Ya kan? Yang lain macam lain lah, masing-masing lah. Begitu. Jadi kenapa orang-orang ni sampai bersusah payah sampai macam ni, menyakitkan sampai macam ni? Nah, kerana dia kehambaan. Dia melihat itu adalah bentuk kehambaan kepada Tuhan. Sebab itu dia lakukan. Bahkan lebih daripada itu pun, yang namanya hamba ni dia boleh buat. Itu contoh, ya kan? Untung-untungnya, masya-Allah, subhanallah, agama kita tidak seperti itu. Ya kan? Simple je. Munasabah dengan semua manusia pun. Begitu kan? Okey, terus. Fitrah pertama kehambaan, yang pertama fitrah bertuhan, yang kedua fitrah beragama, dan yang ketiga fitrah kehambaan. Nah, hal ini ada pada semua manusia. Sebut fitrah saja kita faham. Ada pada semua manusia. Ya, hanya saja manusia yang mengkaji, yang iqra berdasarkan kepada Al-Quran, yang iqra, nah dia akan berjumpa dengan kebenaran. Dia akan berjumpa dengan al-haq. Ya, dia akan berjumpa dengan hak itu sendiri, dan dia akan kembali kepada
Allah, kepada agama dan kepada kehambaan yang sesuai seperti mana diajak oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Begitu. Clear dah? Okey. Ini kerana, ini sebagai pencerahan ya. Ini kerana fahamnya anda, tukar perkataan anda kepada kamu. Jadi pengalih bahasa ini pun pelik-pelik juga. Sekejap anda, sekejap kamu, sekejap begitu, sekejap begini. Nanti kita alih bahasa sendiri. Sebab itu kamu orang kena belajar. Belajar betul-betul, nanti jadi pengalih bahasa. Kan? Yang ini jadi pengalih bahasa. Mizi jadi pengalih bahasa vape. Kan? Ahmed jadi pengalih bahasa apa pula? Yang lain jadi pengalih bahasa Arab kepada Melayu. Bahasa kan? Kita tulis kepada bahasa Cina, kita tulis kepada bahasa macam-macam kita boleh buat kan? Alih bahasa. Okey. Ini kerana fahamnya anda, kamu. Tidak mau pakai perkataan anda lagi. Yang namanya anda, kita pakai kamu saja. Ini kerana fahamnya kamu itu mengembalikan kamu berhadapan kepada Allah Ta'ala. Apabila kita faham, ya, ini kerana fahamnya kamu itu mengembalikan kamu berhadapan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berhadapan, dalam bahasa Arab disebut wajah tu wajh. Hiya lilladhi fataras samawati wal wajjahtu, aku menghadapmu. Wajjahtu yang kita baca dalam doa iftitah aja kan? Itu dalam bahasa Arab. Wajjahtu berarti berhadapan. Ya, berhadap terjemahannya adalah berhadap-hadapan. Itu wajjahtu. Jadi katanya ini kerana fahamnya kamu. Apabila kita faham, itu mengembalikan kamu, mengembalikan kita berhadap-hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Berhadap-hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kamu bertawakal kepadanya. Mengembalikan yang kita sebutkan tadi. Ya, apabila Allah Subhanahu wa taala membuka faham kita yang menyebabkan kita faham, sudah tentu kita faham kita sedang berhadap-hadapan dengan Allah, gitu kan? Berhadap-hadapan dengan Allah dalam soal qada, berhadap-hadapan dengan Allah dalam soal qadar, berhadap-hadapan dengan Allah dalam soal takdir. Begitu. Faham tak? Siapa yang boleh menjadikan qada ini? Siapa yang boleh menjadikan qadar ini? Siapa yang boleh menjadikan takdir ini? Terjawab sudah kan? Qada maknanya apa, Sofia? Ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang tidak berkait dengan ikhtiar hamba. Ketetapan Allah SWT juga. Betul? Qadar maknanya apa? Mimi. Ketetapan hamba, ketetapan Allah yang berkait dengan ikhtiar hamba. Gitu kan? Ketetapan Allah. Jelas sudah tu. Takdir. Apa Atul? Mana Atul? Kau di sana. Ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang berkait, yang tidak berkait dan berkait dengan ikhtiar hamba. Berlaku di dalam takdir itu. Semuanya datang dengan istilah ketetapan Allah, betul? Jadi dengan sendirinya akan menghubungkan kita di sini, ya. Di sini kita rohaniah dan jasmaniah itu kita. Dengan sendirinya akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui understanding, kefahaman kita, faham kita tentang qada, faham kita tentang qadar, faham kita tentang takdir. Menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala langsung. Kenapa? Kerana ketetapan semua itu yang berhak mutlak adalah Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Boleh fahamkah? Jika tidak faham, mau buat macam mana ya? Seharusnya boleh faham. Ini peringkat ini sudah. Okey? Jelas. Ya. Jadi rohaniah kita dan jasmaniah kita, apabila kita faham qada, qadar, takdir, qada, qadar, dengan sendirinya hal-hal ini membawa kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kembali menghadapkan kita kepada Allah SWT. Sedangkan menghadapkan kita itu kita diri kan, yang kita sebut istilah kita, ya, kita itu adalah diri.
Nah, diri. Betul? Nah, kita adalah diri. Diri ada berapa? 2. 1, rohaniah. Yang kedua, jasmaniah. Nah, berarti kita kembali menghadapkan rohaniah dan jasmaniah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nampak kan? Oh, jangan sampai tidak nampak. Kalau tidak nampak bukan kabur lagi, buta sudah. Ha? Jangan sampai buta. Aku ajar lama sudah ni. Ha? Jadi rohaniah dan jasmaniah kita kembali melihat, ya, memandang Allah Subhanahu wa taala. Nah, rohaniah dan jasmaniah itu adalah diri, ya. Nah, begitu saja. Rohaniah dan jasmaniah itu adalah diri. Ya, yang sekarang kita gunakan istilah kita. Jelas ya? Dan menjadikan anda bertawakal kepadanya. Nah, ketika itu, ketika kita kembali menghadap Allah SWT dengan fahaman, ya, bukan menghadap Allah dengan bodoh. Ya. Lawan fahaman adalah kebodohan, kejahilan. Nah, kebodohan itu kasar bunyinya kan. Orang marah bahwa bilang bodoh. Nah, kalau bilang jahil itu, itu betul. Padahal jahil itu lagi teruk dari bodoh, tahukah? Ha? Ya, Jul kan? Jahil itu lagi teruk, kau tahu kah? Nah, tapi orang marah, orang bilang jahil tidak apa. Bodoh, marah dia. Mula dia calal-calalkan kereta Walid. Tayar motor Walid dicucuk-cucuk, kasih bocor tayar. Nah, itu yang dihadapi oleh cikgu-cikgu, guru-guru di sekolah. Ya. Jahatnya budak-budak sekarang. Lebih baik kamu orang keluar sudah daripada budak-budak. Kan? Jadi remaja-remaja. Tapi jahat juga bah remaja pun. Jadi remaja yang baik. Okey. Paham ya? Terus. Tadi bercakap tentang tawakal tadi ya. Dan menjadikan anda tawakal kepadanya. Ya. Nah, apabila rohaniah dan jasmaniah atau diri kita kembali melihat Allah SWT, artinya kembali berhubungan dengan Allah SWT. Nah, nanti terjadilah implikasinya, terjadilah yang kita sebutkan tadi. Di sini hilang ya. Di sini terjadilah tawakal, terjadilah beriman, terjadilah yakin, terjadilah tawakal, terjadilah tidak putus asa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Nah, begitu. Ya, kamu orang kena faham betul-betul, nanti kena cerita balik, tahu kah? Kamu orang ingat dengar Walid cakap begini, habis begini. Sampai masanya kamu orang yang akan cerita balik, mengajar balik, tahu kah? Jadi sebab itu aku suruh faham betul-betul. Dan apabila boleh mengajar balik, boleh cerita balik, nah nanti itulah kelulusan. Nah, itu selesai, nah lulus. Dengan beberapa tugasan yang perlu diselesaikan. Jika tidak, nah, kau tidak lulus. Kau pulang kosong begitu saja. Tokah? Terus, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq ayat 3, surah At-Talaq. At-Talaq ini ayat surah secara umumnya adalah terkaitan dengan talak. Ya. Betul kan? Bukan kot. Bukan. Talak itu dalam surah At-Talaq. Okey, ayatnya berbunyi auzubillahi minasyaitonirrajim wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Nah, bagi mendukung perkataan tawakal yang kita sebutkan tadi. Ya. Apabila kita memahami qada, qadar, takdir, nah nanti diri kita akan berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru apabila diri kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, apabila diri kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, ada tahapnya ya. Tahap rendah, tahap sederhana, tahap bagus, gitu kan? Nah, kita ambil satu tahap saja.
Apabila diri kita dapat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah nanti terjadilah tawakal. Nah, tawakal itulah yang kita ambil tahap paling sempurna, tawakal tahap paling tinggi, tahap paling bagus. Nah, inilah firman Allah Subhanahu wa taala bagi mendukung tawakal pada tahap yang paling bagus itu. Ya. Nah, apa firman-Nya? Wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Nah, Allah menyatakan itu. Allah menyatakan apa? Barang siapa yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Nah, perkataan tawakal Walid tidak menerjemahkan menyerah diri. Walid terjemahkan dengan bergantung. Walid lebih senang dengan terjemahan itu. Nah, jadi kalau kita mau menerima, mau ambil perkataan menyerah diri pun tidak salah di situ kan. Jadi barang siapa yang menyerah diri ai bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah taala akan mencukupinya, ai mencukupkan keperluannya. Nah, ini dari segi manasik ayat ini adalah janji. Ya. Ayat ini adalah janji, ayat ini adalah motivasi. Ayat ini adalah khitab dalam istilah Arabnya, satu keputusan. Ya. Jelas enggak boleh sebut begitu? Ayat ini, ayat yang kita baca tadi, wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Para ulama meletakkan ia sebagai satu janji daripada Allah Subhanahu wa taala, al-wa'd. Ya. Nah, kemudiannya apa lagi boleh sebut tadi? Satu motivasi. Ya. Taufik, yang kita gunakan istilahnya taufik, penggerak kepada akal. Ya kan? Nah, dan sisi lain para ulama mengatakan ini khitab, ini keputusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tiga hal di situ. Nah, sebab itu Walid bilang kamu orang langsung maupun tidak langsung, Walid mengajar kamu orang tafsir sekarang, ulumut tafsir. Nah, sampai di kajian kitab semua kita mau pakai. Nah, apa tadi? Yang pertama apa? Yang pertama apa rantau? Pertama, janji. Nah, Allah berjanji kita. Kedua, motivasi. Motivasi ini istilah ya, sama saja dengan taufik. Yang terjemahannya adalah penggerak akal kita kan. Nah, yang ketiganya adalah khitab. Khitab dengan makna keputusan. Okey? Jadi pada ayat ini Allah berjanji siapa yang bergantung dengannya, gitu kan? Siapa yang bergantung. Istilah pun kita susah, bergantung. Ya, siapa yang bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, Allah Subhanahu wa taala akan mencukupkan keperluannya. Lalu siapa yang kedua, motivasi, taufik. Siapa yang mengambil Allah Subhanahu wa taala sebagai motivasi, sebagai taufik, ya. Yang kita terjemahkan dengan apa taufik ini? Penggerak, gitu kan? Penggerak dirinya untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan mencukupinya keperluannya. Dan siapa yang bertawakal, yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah Allah Subhanahu wa taala memberi satu keputusan, dia akan menyempurnakan, mencukupkan keperluan si hamba itu. Nah, begitu. Jadi sebab itu para ulama antara lain mengatakan inilah aqsam, inilah sumpah, inilah janji daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, bagaimana tawakal itu boleh terjadi? Bagaimana tawakal itu boleh terbina? Nah, itu soal. Nah, kita jawab sudah tadi. Tawakal itu terjadi, terbina dengan kita memahami takdir, qadar, qada. Ya, kita punya hubungan, faham. Ya, kita mempunyai hubungan fahaman
dengan takdir, dengan qadar, dengan qada. Yang mana hal ini akan membawa kita melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah ya tadi? Nah, itu. Dari sinilah terjadinya yang kita sebutkan di sini. Nah, jika tidak begini, nah ini tidak akan terjadi. Itu kita sebut tidak tadi, tidak beriman, tidak yakin, tidak hilang tawakal, putus asa. Nah, ini sebaliknya. Nah, sebaliknya juga jika kita sampai ya berhubungan dengan Allah SWT, memahami hal ini dan berhubungan dengan Allah SWT, nah kita beriman, kita menjadi orang yang yakin, kita menjadi orang yang tawakal, kita menjadi orang yang tidak putus asa. Nah, itu bagus. Kan? Itulah yang dituntut oleh agama kepada kita. Ya, bukan putus asa saja macam ayam berak kapur. Anjung balik saja macam ayam berak kapur saja tepi sana. Buat apa? Macam Mizi kalau dia tak hisap vape, nanti dia macam ayam berak kapur. Sebab itu bagi dia hisap dulu. Hisap berpuas-puas. Okey. Ada orang yang menjadikan ayat ini sebagai apa ya? Ini pahaman-pahaman yang Walid cakap sudah. Ya kan? Kemarin pun Walid cakap sudah. Menjadikan ayat ini sebagai penarik rezeki. Nah, ayat ini kalau diframekan, jadi kalau pintu rumah begini, dia kena letak di situ. Letak di sana. Jadi masuk-masuk dari pintu rumah nampak saja ayat itu. Ini fahamannya, fahaman merapu. Nah, Walid tanya kenapa ayat ini letak di situ? Dia bilang nanti dia tarik rezeki, bang. Tarik rezeki. Dia dengan tangan-tangan sekali dia tunjuk, bang. Tarik rezeki. Dia tarik rezeki. Wah, dari mana datangnya fahaman begini? Kan? Kalau dulu Walid tertanya dari mana datangnya fahaman begini? Rupanya fahaman begini diajar juga oleh ustaz-ustaz. Nah, Walid jumpa sudah. Ya, Walid jumpa sudah YouTube. Nah, ada ustaz yang mengajar di masjid. Mengajar orang begitu. Masya Allah. Sampai-sampai orang buat bid'ah saja. Ya. Orang buat bid'ah. Kalau dikatakan bahawa barokah ayat ini nanti memudahkan atau mendatangkan rezeki, nah itu mungkin boleh diterima. Pun begitu bukan cakap orang-orang alim. Itu cakap orang-orang awam yang jahil. Tahu tak? Nah, tapi kalau mengiktikadkan ayat itu mendatangkan rezeki, ini sesat sudah. Mana ada ayat boleh mendatangkan rezeki? Yang mendatangkan rezeki siapa, Faz? Allah Subhanahu wa taala. Nah itu, muktamad sudah. Khitab. Ya, putus sudah. Tidak ada siapapun boleh mendatangkan rezeki melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, kalau sudah begitu, kenapa ayat ini diiktikadkan, diyakini boleh mendatangkan rezeki? Padahal yang framekan ayat itu letak di pintu dalam rumahnya, solat pun tidak. Dia pun macam hantu saja. Kan? Hantu pun lari tengok dia. Tahu tak? Nah, itulah yang Walid maksudkan. Betapa sudah terjadi fitnah begitu. Silakan Walid. Lah itu ayat 1000 dinar lah. Ni kita baca. Ini bahagian part of ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh, ada dalam tu. Ayat 1000 dinar lah. Disebut sebagai ayat 1000 dinar, ada sirahnya. Ada sebabnya. Jadi saya pun tak tahu nak cerita pasal apa disebut ayat 1000 dinar. 1000 dinar tu duit masuk kot. Mungkin pahaman orang. Kita pun tak tahu. Allah ya Allah. Ya. Jadi Walid ingatkan ya, yang namanya murid Walid, jangan terpengaruh, Pak. Kalau kita mau terima, nak terimanya sebagai zikrullah. Ya kan? Nah, ya, ayat ini dia baca, diwiridkan sebagai zikrullah. Bukan ayat itu mendatangkan rezeki. Salah, Pak. Sangat salah. Ya. Okey. Macam mana?
Nah. Jadi soal patut atau tidak patut dia kena tanya diri sendiri. Diri kita yang jadi mufti dalam soal tu, kan? Nah, kadang-kadang kita masuk pergi, kita bukan peduli pun benda tu, kita tak tahu pun kita masuk pergi nak urusan kita. Itu je. Kan? Kemudian sisi lain, kita duk tengok macam tu, patutkah macam tu? Tak boleh kot. Nah, kita syak, kita janganlah. Sebab itu yang dikatakan para ulama, walaupun dalam banyak perkara ada 1000 mufti, tapi dalam banyak perkara diri kita perlu menjadi mufti. Kata para ulama tu pasal itulah. Kita yang kena menentukan tu. Kan? Siapa nak pergi kenuri lah. Pergi kenuri macam mana dengan karaoke lah, dengan dangdut lah, dengan apa. Nah, kita sendiri pun tahu benda tu. Dah gagah buat apa. Misalnya kan. Macam tu lah. Okey. Nah, kemudian kata musannif. Ayat tersebut menjelaskan tentang seorang, bukan seorang ya, seseorang. Nah, dalam istilah Arabnya man, isim nakirah. Nah, isim nakirah itu perkataan yang perlu digunakan adalah seseorang, karena seorang itu isim ma'rifah, bukan isim nakirah. Betul tak kakak? Sajalah ustaz nak bagi kakak ingat balik. Kan? Orang kalau belajar di Gontor, nahunya kemeh. Ustaz ni tak belajar di Gontor, tapi kemeh tak? Aduh. Okey. Ya, ingat tak isim nakirah, isim ma'rifah, ingat tak kakak? Ingat bagus. Ilmu kena ingat, jangan tak ingat. Rugi kita 2-3 tahun sekalipun, bukan 2-3 tahun, 2 bulan sekalipun tak ingat, rugi ya. Kan? Macam dia orang ni, macam orang-orang ni belajar ni. Tahun lepas punya tak ingat dah. Jam crank tu ya. Kan? Ni mari tahun baru tak ingat juga. Nak mari tahun depan, duk tak ingat lagu tu macam mana? Minta anak aku pun tak pergi. Mengajak tengah mati tak ingat. Okey. Ayat tersebut menjelaskan tentang seseorang ya. Kita terjemah mengikut nahwu Arab, daripada teks Arab kepada Melayu. Nah, begitu. Ya, berbanding kita mengambil teks Melayu kepada Melayu, nah ada banyak canggungnya. Okey. Ayat tersebut menjelaskan tentang seseorang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertawakal maknanya apa, Sofia? Nah, bergantung. Kita pakai makna itu ya. Ayat tersebut menjelaskan tentang seseorang yang bertawakal, ay bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memeliharanya dan menolong. Nah, ayat tersebut menurut musannif Ibnu Athaillah Iskandari, ya, bukan Walid. Ibnu Athaillah Iskandari, seorang ulama, seorang arif billah, seorang yang mempunyai keahlian ya, termasuk dalam soal memahami ayat Al-Quran ya. Nah, jadi beliau mengatakan ya, seseorang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Walid cakap tadi ada 3 tahap, betul kan? Tahap rendah, tahap lemah begitu kan, rendah, lemah, tahap sederhana dan tahap kuat atau bagus. Ya. Berdasarkan kepada ayat itu ya. Nah, jadi di sini tidak dipengaruhi oleh tahap. Kalau tadi tahapnya, tahap tawakal, nah ada tahap-tahapnya. Semakin bagus tawakal kita berarti semakin bagus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, semakin bagus datangnya rahmat pertolongan Allah Subhanahu wa taala tadi. Nah, sekarang berdasarkan kepada teks ini secara umum, nah ini tidak dipengaruhi oleh tahap. Siapa yang bertawakal kepada Allah, tidak kira rendah kah, tinggi kah, lemah kah, sederhana kah, kuat kah, begitu. Tentang seseorang yang bertawakal kepada Allah SWT, maka Allah akan memeliharanya. Allah akan memeliharanya dan menolong. Memeliharanya dan menolong. Tahap rendah. Jika dia bertawakal kepada Allah tahap rendah, nah Allah akan memeliharanya dan menolong. Jika dia bertawakal kepada Allah SWT tahap sederhana, Allah tetap memeliharanya dan menolong. Apalagi jika dia bertawakal kepada Allah SWT tahap sempurna. Nah, begitu. Jelas kan?
Nah, demikian pengaruh tawakal itu. Ya. Jelas kah? Okey. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan memeliharanya, ay menjaganya dan menolongnya, ya. Menolongnya. Adanya di situ sebenarnya. Kalau teks Arab pun adanya di situ. Dhamir mustatir. Memeliharanya dan menolongnya terhadap hukum, katanya. Terhadap hukum ay qadar. Ya. Terhadap hukum ay qadar. Terhadap hukum ay qada dan qadar dan takdir. Nah, dari awal Walid sebut sudah ya, apabila kita menyebut qada, nah terkait qadar, terkait takdir. Kalau kita menyebut takdir, terkait qadar, terkait qada, dia tetap terkait. Ya, sebab Allah Subhanahu wa taala membentangkan qadanya kepada kita melalui takdir. Betul, ya. Dan implikasi daripada qadanya dan qadarnya adalah takdir. Jadi sudut pandangnya mesti ketiga-tiganya sekali, baru kita faham, betul kan? Nah, sudut pandang ilmiah yang mesti dilihat ketiga-tiganya sekali. Nah, jika tidak, kita tidak jelas, kan? Okey. Allah SWT akan memeliharanya dan menolongnya terhadap hukum. Nah, hukum aikan qada, kemudian dan qadar, tambah lagi dan takdir. Yang datang kepada hamba itu, ya. Jadi qada, qadar, takdir yang datang kepada hamba itu kan? Jadi dia punya apa? Dia punya laluannya begini. Qada, qadar, takdir. Nah, takdir kita berada dalam ini. Nah, kita berada dalam ini. Ini diri kita di sini. Nah, itu yang datang kepada kita. Nah, kita berada di dalam takdir saja. Ya. Apabila dia mengetahui keadaan sedemikian, apabila dia hamba, dia diri di situ kan? Apabila dia diri mengetahui keadaan demikian, mengetahui memahami, tahu saja tidak memadai, memahami. Ya, dalam tuntutan syar'i, tuntutan syarak kita belajar sudah dasarnya memahami, bukan mengetahui. Ada banyak orang tahu tapi tidak faham. Justru tidak faham itulah yang menyebabkan tahu itu tidak memberi makna apapun. Jelas tak? Nah, sebab itu tuntutan kepada kita adalah memahami. Ya, walaupun nantinya mengetahui itu termasuk di dalam memahami, tetapi pada hakikatnya tahu, ramai yang tahu tetapi tidak faham. Jelas tak? Nah, tidak faham itulah yang menyebabkan tahu itu tidak memberi makna apapun. Jelas? Nah. Apabila dia mengetahui, memahami. Perkataan yang lebih aula adalah memahami, kemudian baru mengetahui. Ya. Kita memahami dan mengetahui. Boleh juga kita mengetahui dan memahami, tapi konsep bahasa Arab itu agak terbalik kan? Nah, tidak menjadi kesalahan itu. Itu dia panggil sirah mubalaghah. Dalam ilmu balaghah. Tahukah ilmu balaghah? Mana kamu orang tahu bahwa kamu orang tahu tumbuk sambal belacan saja. Belajar bah yang namanya ilmu balaghah, yang namanya ilmu mantik, yang namanya ilmu bayan, yang namanya ilmu ghaib, yang namanya ilmu mau cantik-cantik. Lelaki mau belajar bah yang ilmunya nak mau menikah ramai, nikah banyak.
Jangan belajar ilmu hisab. Buat apa? Astaghfirullahaladzim. Ilmu hisab vape, ilmu hisab ais, cabu semua. Buat apa? Tidak ada faedah apa? Dunia dan akhirat. Tahu tak? Tapi tidak apa-apa, hisab dulu. Apabila dia mengetahui, memahami keadaan sedemikian. Keadaan. Bahasa Arabnya apa? Fas. Keadaan bahasa Arabnya apa? Ha? No, pandai buat fas. Sejak Anjung pulang dia pandai sudah. Masa ada Anjung itu hari cap ayam saja. Ha? Nah, keadaan ai hal. Apabila dia mengetahui ai memahami keadaan ai hal sedemikian. Hal. Nah, kita belajar tentang hal di mana? Mimi. Nah, pandai bah Mimi pun. Tapi Mimi tidak sangkut dengan Anjung. Tidak. Tidak ada kena mengena dengan Anjung. Kan? Ada orang lain keluarga. Okey. Kita belajar tentang hal, istilah hal itu dalam dua, ya, di dua tempat. Satu disebut hal rohani dan lagi satu disebut hal jasmani, ya kan? Hal rohaniyah, hal jasmaniyah. Nah, apabila musannif menyebutkan di sini, ya, apabila dia mengetahui keadaan sedemikian, apabila dia mengetahui, memahami hal sedemikian, nah, hal itu menjurus kepada rohani dan jasmani yang aku sebutkan tadi. Ini. Paham tak? Apabila dia mengetahui, memahami hal sedemikian, nah, sedemikian itu merujuk kepada qada, qadar, takdir dan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, dia memahami itu. Memahami apa? Memahami hal. Hal itu apa? Hal itu perkembangan rohaniah dan perkembangan jasmaniah, betul kan? Tadi disebut sudah. Paham ke sila? Nah, sila memahami hal rohaniahnya. Nah, mau ajar satu-satu, aduh, patah balik ni. Nah, habis dakwat sudah. Aku mau mengajar saja habis dakwat. Makan ke apa kah? Nah, ini hal rohaniah, ini hal jasmaniah, ini maqamat, ini asfal. Ya. Nah, jadi sila memahami hal rohaniahnya. Sila memahami hal jasmaniahnya. Nah, berarti sila nanti mampu untuk mengembangkan. Itu kan? Faham tak? Nah, karena dia memahami. Karena sila di sini, ya, sila memahami hal rohaniahnya, memahami hal jasmaniahnya dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila dia memahami, dia sedar hubungan jasmaniah, hubungan rohaniah dan jasmaniah dengan Allah Subhanahu wa taala di tahap lemah misalnya. Begitu kan? Nah, dia tahu bagaimana untuk menguatkan. Betul? Nah, begitu. Nah, kita bukan isu menguatkan, kita isu menyempurnakan. Itu isu kita kan? Nah, kita tahu bagaimana untuk menyempurnakan hubungan rohaniah dan jasmaniah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Ya. Nanti sila tahu bagaimana mau mengembangkan hubungan rohaniahnya melalui ilmu yang dia ada di sini sudah. Ya, dengan memasukkan 9 sifat di dalam rohaniahnya, pro daripada taubat sampai last kali mahabbah. Nah, sila membina itu. Kenapa dia boleh bina? Karena dia tahu. Kerana dia memahami, itu kan? Nah, sila dalam masa yang sama meningkatkan hubungan jasmaniah hanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia boleh membinanya? Kerana dia mengetahui dan dia memahami. Kerana dia memahami dan mengetahui. Betul kan? Nah, begitu. Jelas ya? Okey. Apabila dia, sila. Aku pakai nama sila, aku sebutkan tadi kan. Apabila dia sila,
Nah, orang lain jangan tulis sila di situ ya. Nah. Apabila dia ai sila mengetahui ai memahami keadaan ai hal sedemikian. Nah, kita ada dua hal saja, rohania dan jasmania. Tidak perlu lebih-lebih, bahkan secara ilmiahnya, secara ilmunya kita berhadapan dengan dua hal sahaja. Satu namanya rohaniyah dan lagi satu namanya jasmaniyah. Nah, jadi peranan kita, tanggung jawab kita, kerja kita, ya, aktiviti kita adalah untuk menyempurnakan rohaniyah dan jasmaniyah kita. Itu dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sudah? Jelas ya? Katanya apabila dia mengetahui, memahami keadaan hal sedemikian, dia menjadi sabar. Nah, kerana dia justru dia memahami, mengetahui, ya, jadi dia jadi sabar untuk apa? Untuk mengembangkan, ya, untuk mengembangkan maqam pada keseluruhannya. Ini dikaitkan dengan maqam, ya kan? Hal rohani, hal jasmani sebenarnya dikaitkan dengan maqam, ditandai di sini. Nah, berarti sila tahu bagaimana untuk mengembangkan dan meningkatkan rohaniyahnya atau maqamnya dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? No. Dia menjadi sabar. Nah, justru itu dia sabar. Sabar saja dia, tahu dia, oh, Allah Subhanahu wa taala kasih dia ujian. Apa ujian? Aku tidak tahu bahawa ujian laki mati kah, laki lari kah, laki hisap syabu kah. Nah, aku pun tidak tahu. Allah kasih sila ujian. Nah, dia tahu saja ujian itu ada 4 tujuannya. Ya kan? Berdasarkan kepada fakta ini, nah, sila pun ada pengetahuan lain yang mengiringi. Ya, ada ilmu lain yang mengiringi pengetahuan dia tentang ini. Nah, tahu dia bahawa ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu dalam takdirnya. Ujian berlaku dalam takdir kan? Nah, dalam takdirnya itu ada ujian. Ujian berlaku kepada sila. Dalam takdirnya itu sudah tentu terkait dengan qadar, sudah tentu terkait dengan qada. Betul kan? Nah, apabila sila memahami itu, dia sabar saja. Apalagi sila dengan penuh kesedaran kerana dia belajar daripada kitab Futhul Ghaib yang mengajarnya adalah Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala waliullah. Nah, diajarkan di situ ada 4 tujuan ujian Allah Subhanahu wa taala di dalam padang takdir setiap kita. Betul kan? Nah. Lalu sila sabar, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, tidak rosak hubungan dia dengan Allah. Dia tidak bercanggah dengan keimanan. Dia tidak merosakkan keyakinan. Dia tidak hilang tawakal, dia tidak putus asa. Nah, selamat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Paham tak? Ini anjung lari balik saja. Tidak beriman sudah. Tidak yakin sudah. Hilang tawakal sudah. Putus asa sudah. Apa? Ini contoh saja. Tidak ada kadar mengenal yang hidup maupun telah mati. Jelas ya? Yang berapa sudah? Kemudian kata musannif ketiga, jalan ke arah sebab mereka sabar memikul dengan menanggung qada, qadar dan takdir Allah Ta'ala. Nah, Dhabit siap-siap. Jalan ke arah sebab mereka sabar memikul. Nah, memikul itu ai menerima dan melalui. Memikul ai menerima dan melalui. Sabar menerima dan melalui. Apa? Menanggung itu ya. Sabar memikul dengan menanggung. Nah, kita sekalikan saja. Sabar memikul dengan menanggung ai menerima dan melalui. Begitu lebih tepat. Qada, qadar, takdir. Kita rangkul ketiga-tiga. Nah, kita tulis di situ, dhabit di situ. Supaya kita tidak lazim menyebut satu istilah saja.
Nah, kita sebut ketiga-tiganya. Kenapa? Karena ketiga-tiganya saling terkait. Adalah kerana datangnya kurniaan dan rahmat Allah Ta'ala. Ya, making adalah kerana datangnya kurniaan dan rahmat Allah Ta'ala. Terlebih dahulu kepada kamu. Nah, kerana datangnya kurniaan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala terlebih dahulu kepada kamu, yang menjadikan kamu ingat. Ini teks ini semua perlu dibahas ini. Yang menjadikan kamu ingat akan kesabaran memikul hukum dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kalau kau mau cakap makan 1 jam lagi. Kita berhenti di situ saja. Ha? Cukup bah. Aku pun mau pergi keluar cari makan ini. Nah, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, ada soalan kah? Bila kita belajar ilmu tasawuf, secara tidak langsung kita akan belajar ilmu tauhid. Ya. Secara tidak langsung kita akan belajar hikmah ilmu fiqh ataupun ibadah. Ya, cuma ibadah itu datang dalam bentuk yang fakta. Secara tidak langsung juga kita belajar ilmu tafsir, kita belajar ilmu hadis, ya kan? Ilmu bahasa. Okey, adakah soalan? Tidak? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.